Duit apo lagi, Seli, dah? Pening aku, pala aku dah. Untuk kuliah, Bah. Perasaan aku kemarin lah wisuda kau ni. Kuliah apo lagi? Lanjut S2. Ah, dah, dah. Tanah pula habis segala macem. Dah, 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 kagek, dah, dah. Ah, duit terus. Eh, Cak Happy yo, main gitar depan rumah ini. Ngapo kau ni? Kamu tu semalam ke mano? Di rumah tiduk, eh. Ai, sudah, Bang, jujur weh samo aku ni, Bang. Lah, kan juga aku. Eh, nengok kamu aku semalam, Bang. Aku baru deket samo cewek itu, An. Wow. Terus? Bodinyo itu, An. Jauh wong rumah aku, An. Wow, enak, eh? Nak bebini lagi, An. Wah, bebini lagi apa? Wow, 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 wow. Psst, diam. Eh, Bang, nutup mulut, Bang. Ah, macam suara mulut. Ah. Nak berapo kau duit, An? Wow, gila, Bang. Habis jual tanah. Wih, Bang. Nah, cuman diem bae, An, kau. Oh, pasti, Bang. Lagi ni. Mengkem terus aku, Bang. Mantap, ya, kayo aku, banyak duit. Kawin biduan, oi, ya sama. Jangan lupa kita ke kafe malam. Guys, bapak pokoknya aku nak kawin lagi, guys. Kalu mak aku tahu ni kelar bapak aku ni. Nah, Sel, kau ujinyo kau nak pergi kan, eh? Kau nak pergi kan? Iya. Nah, kalu nak pergi kau habis kelar duit ini, eh. Kau pergilah nak make, jangan lupo pake Maxim Car atau Maxim Bike, ye. Iya. Jangan lupo pake kode promo Amier. Oke, oke, oke. Kagek kau dapet saldo 100.000, pacak dipake 10% setiap transaksi, ye. Pake Maxim, ye. Aku belanja dulu ya. Iya, habis lah duit tu. Ah, bayi tuo ini. Nah, jadilah. Jadilah, At, kau ni, At. Kenapa, At? Dak pacak balik lagi. Matilah kau, At. Aku nak bebini lagi, aku nak bebini lagi. Dengan Mbak Sili ya? Iya, Pak. Pakai kode promo Amir ya, Mbak? Iya, Kak. Sesuai aplikasi ya? Iya, Kak. Aku keliling dunia, guys. Wuh.